sangre! Tinapalabas, napandahulya ken Rafael iti Hacienda Gabriel, napanda iti Villa, ngem nakita dati nakakandado a ruangan, isu asandan a nagtuloy. Nagsublida mutlaeng iti ayan ni Doña Augusta iti ospital. Kabayatan na, adda iti uneg ti Villa da idita ken gringo. Saan da nailasin dagiti nakalugan iti kalesa a nagsardeng iti ayan ti ruangan alandok. Ngem sandan nga inikkan iti kay papananday ta. Gaputa mariknadan ti bisinda. Napan ni idita iti kusina, tapno kitaan na no adda mabalin na alutwen, ngem awan nakita na amakan. Nadlaw da pay anabayag akas laawan nagnad iti Villa. Napanda iti away. Ket dita ana amuanda anatayen day di Esteban Gabriel. Kunamlan na danuman atukak ni gringo iti ragsak na. Ket ingkiddeng na ti mangangay iti parambak. Kinunana nga isun ti amo, tangay awan ni Marisol, nga isulaeng ti ammuna akabsat na iti ama. Iti sabali a bangir, saanen ang nakasarita na imbag da Julia ken Rafael ni Doña Augusta, gaputan natayen kalpasan lang ti apagbiit a panagsasarita da. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. El Oro con Sangre! Anya ti kahit asawon ti makitak. Oh. Agdamag kadag iti tao ita rubayan. Ibaod ko pa ito'y kabalyaw iti puunti kay mitaw. Aday ta. Kakabsat, naimbag nga oras yaw. Anya ti mapaspasamak ditaw. Ay, si Katay may sa katalak na di Don Esteban, saan? Uwan, kabsat. Ay, naimbag tay may ka. Apay, anya ti... Natayin ni Doña Augusta. Anya? Ay, Diyos ka. Wan, natayin ni Doña Augusta. Kay sang-sangput la ni ilyang akaruba na idi malom. Ay, Diyos ka. Anya dagitoyin ang napasamak? Awan gaya man ni Senyora Augusta. Kasano da ito yan? Agdiretso ak iti puraw. Ipadamag ko ti papatay ni Senyora Augusta. Ha! Ay, apay, awanan ni Doña Augusta! Juan, awanin ni Doña Augusta. Naanos mo't day dyan nga inaday di Senyorita Lolita. Iso ang makipagrik na tayo. Ay, una, nang runa kat awanan ti anak na mga sikaso kun ka na. Juan, ala, agsaga na tayo, itugot tayo ijayan na. Urayan niya dita na mabalin tayo nga itulong. Wan, natong, manok, bagas kan, wanya pa dita, Luceno. Juan kakabsat. Noan niya ti mabalin niya itugot tayo dita. Ison. Aguurnong tayo iti sintraw. Sa tayo ito agkukuyog amapan iti lamay ni Senyora Augusta. Naimbag, taad ta inlasin ko ako at mausarta. Iti panagsublita dito'y. Ison ti gastusan ta iti pan nakaitabon ti bangkay ni Lolam. Wananan. Kaasimot ni Lola. No adda nga tatalagaan na nga si kasukan ko na. Nalasat na pa'y kumanipatay. Anak. Ado ti kayat na nga ibaga. Ngam dinan kinabaalan. Kaasimot ni Lola. Adda nagkurangak ka ni Rafael. No idi pa'y lakumadamo nga inreng-reng na ti panagsublimin dito iti umaymi. Nalapit. Ado pa'y tinaamuan na ka ni Senyora Augusta. Nanang, naisimpada nga tan ti bangkay ni Lola? Huwan kat nga ta.
Binilin ko mati kaaruba na amangas asikasuken kwa na manipod pa'y idi na idalit. Amuday jayan ti aramidan na. Asidag dayon. Rafael, pakiradam latan tirignam. Ikararagan talaangan ni Lolam. Adda itay dito, itay katalag ni Don Esteban. Ngampim manaw adagaos, idinamuan natin na pagtang ni Senyora Augusta. Asino akatalag? Tay ka di lakay? Ay, agkabanwag. Kasta. Awan unay ti amamok iti Hacienda Gabriel. Ang maamuak to no asino da ijay no agsublipay. No kasta, naamuanin dagiti taga-asyenda na tayo ni Lolak. Wan, ngam di min na ibaga ti kaadayo kininanang mo. Siguro, agsublida ang makilamay. Urayak ida, takasaritak to ida. No katalag iti asyenda da ijay. Ado nga rutim amuan tananang. Uwan. Urayan ta nga umayin. Wenno agsubli jay katalag iti radyo. Ngam no mabalin, ti pan nakaidulin ti bagay ni Lolam ti ikkan tayo iti importansya ita. Di tapay ladak-dakamaten ti amin maipapankan ka, kan kada papa kan mamam. Uwan nanang. Malading itanaklay ti husto. Da saan tamatan anak kita pa'y dagiti dadakal ko. Anak. Nakasaritak ni Lola. Ngam mapagbiit lang. Napaidam kanyak ti gundaway, nanang. Basol ko, anak ko. Tadyak ingkas kaso ti ibagbagam idi nga umahitan ditoy. Nanang. Pakawanan nak ko ma. Basol ko no apay adimon nakita pa'y dagiti dadakal mo. Iso ako pakawanan nak ko ma. Anak ko. Anyati ko na mga ibagam, manang hulya. Luciano, kayat ko amamwam apinadakkel ko ni Rafael. Adi na amuti amin anapaspasamak ditoy. Sakbay nga ingpan ko iti adayo. Uwain, naibagamon kanyak dayta iti apagbiit apa nagsarita tayo di madama ti lamay. Adu pa'y ti Jack na ibagaken ko na. Kang runaan ti kaadda ti kasingin na. Jack pa'y naibagaken ko na dayta. Ngam, naibagak ti kaadda ti kapsat na. Ngam Jack amo no lalaki wenno babae. Gaputa si kukpay laeng day di mamana. Anya, no kasta, di na amaw nga da kasingin na. Saan? Kayat ko akadwa ka iti panangibagaken ko na iti amin arumbang amaamuan na. Iso a pinagbati ka pa'y laeng kalpasan ti pompon. Uwain, sige, kasarita ta. Awan samot ti sabali at taon. Apag isaw, mapantay tayan na. At dala itay di tarwar. Awan mo't ditan. Ha? Napanan na nga ta. Awan mo't di taro bayan. Amangan no si Murot iji ranjaw. Nakitak ngayon nasitgan na ti may sa kabarbaro akadwame iji ranjaw. Sakbe simrekak itay. Anya. O may kamanang, mapantan iji ranjaw. Si Murot laki day ni Rafael kin ni Arsenyaw. Manang hulya, talaga ajak makita tay kabalyaw. Anya. Ne, kasanon? Adda nga tanangala iti kabalyom? Amangan no. No,
Anya, manang hulya. Amangan no ni Rafael tinangala. Kat nagsakayan na si Murot kadagiti napan iti rancho. Anya? Nalaingag kabalyo ni Rafael. Tanagyan iti rancho abambantayan ti kabagyak iti Mindanao. Amangan no ison tinangala iti kabalyom. No kasta, agpadaan ta iti kalaysa manang. Mapantay jay Villa ta mangalag iti pagsakayan ta kabalyo jay. Sige, Luciano. Diyos ko, nakaununan ni Rafael iti rancho. Ang mga nutila ibagbaga dagiti tao ijayan. Saan mo't nga ta? Binilin ko amin dagiti tao ijay. Agraman dagiti kapurokak. Imbagak asaan da nga gibaga iti oray anya kini Rafael. Agyaman ak lukasta. Diyak kaya tamaklaat ni Rafael. Guraan naklakit din no makigtot kadagiti maamuan na. Gaputa jak imbaga ti amin. Kasangsangpit na giti agay aywan iti rancho. Naggapuda ka no iti pumpon ni Doña Agusta nga ina ti asawa din ni Don Esteban nana. Nataimutan. Umaya ayon kanyak ti gundaway. Napaidaminan. Oy, da kayo dita. Apay nga gistambay kayo. Ingkay kitaan na iti pastoryo Siya kitan ti amo yo. Isotong palanda. Una po. Senyorito kunayo kanyak ta siya kung ti amo yo. Ala, ingkay kitaan na iti baka. Ket mang tiliw kayon iti bagbagak ama parte. Uy, senyorito. Tuyok ka kadwa. Nagmayatan. Nagbayatan ti agbalin nga amo. Oh. Milagro na ito ya. Agasan, siya kung ti asyendero dito yung Hacienda Gabriel. Senyorito Gringo. Bagay ko Adamatan nawagak di tapatad ang nakaparpartak ti panagpataray na iti kabalyo. Hindi nga ta Luciano daytan. Ni Luciano a pangulo dagiti agpaspastor dito yung rancho. Nagpudi ka na. Nasayat no ison daytan. Urayet. Agturong lakit di dito'y dayta. Tiam mo dagiti kakadwa ni Mang Luciano. Ket jak masurutan ida. Nalawag ang makitak ti dalan asumangat iti turod. Dita ti Rancho Gabriel. Adda makikita ka balay. Balay nga ta pag nanagdan dagiti agpaspastor iti baka. Jakon inuray ni nanang. Yam amuklatan ti bagi kadagiti di pay makamamukan niya iti rancho. Sana ni Luciano tinagkabalyo. Asino dahi ta adorsok? Asino ka nga estranghero? Siyak ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Nayaw-awan ka lalaki. Siyak lang ti heredero da di Don Esteban Gabriel. Ngakin kuko iti kalawan nga asyenda dito'y San Gabriel. Agam ang mga kagayen. Siyak ti putot da di Don Esteban Gabriel. Agtid nga umuna ti dara. Babaen to'y imukok. Sakbay ama agaw mo ti asyendak. Asino ka ako namlan? Asino basta agpakita dito Pumanaw ka, no di mo kaya't apagbalinek agripo ti bakrang mo.
No, sino ka? Imbagakon! Siya ti heredero day di Don Esteban Gabriel. Siya! Maawatam! Agsarita ta kumay tinasayat. Diyan mo no, sino ka? Pumanaw kan. Itarget ko to'y imukok di ta sintidom. No di ka pala pumanaw. Pumanaw kan! Si Kamat Luciano. Tikadwam. Asino? Di na kon mailasin, Edita. Siyak ni Julia. Anya? Adayo bakit kangam siya? Bimakit kay Tiusto Iso adi kan na ilasin na dagos. Manang Edita, mangala kiti kabalyaw pagsakayan mi kin ni Manang Julia. Mapan kami ije ranchaw. Tapay. Magano, napanan ni Rafael. Ni Rafael. Unag pa iso. Dakal matan ni Rafael. Nukasta. Si Kamat laang tinang padakal kan kuana. Juan. Hoy, sakbay amapan kayo ijay. Umay kayo. Ado ti bagak kada kayo ato. Iso ti bagayo iti dayjay ataraken mo ani Rafael. Agdardaras kami. Iso mapan kami pa'y ijay. Nasken makamah kami ni Rafael. Siyak ti umuna kasaritam, Julia. Idiita pang nga asim. Napatag titunggal. Apay, anaturay ka! Manang Edita, mangala kiti kabalyaw ta surutan mi ni Rafael. Agsubli kami. Saan, Luciano? Anya? Sakbay amapan kayo, ijay. Sakbay ti kasari tayo. Ngam, napatagmat ti panang kamakam mi ken ni Rafael. Apay, Julia! Anyat imbagbagam ken ni Rafael. Imbagakkan kwa na ti amin. Malaksid iti kaadda ti kasingin na. Dinaam mo nga adda kasingin na. Aha. Agpada tagayam anang balikog kadagiti singin. Iso apang nga asim. Mapan kami pa'y ijarancho. Saan? Denggan nyo pa'y ti bagak. Manang Edita. Saan mat nga amo ni Gringo nga adda kasingin na? Kayat ko ngagtali na udday ta apamati na. Iso at amo na laeng akainagaw na iti asyenda. Ti agnagan iti Marisol akabsat na iti ama. Nabatad nga anak day di Lolita dagiti singin. Agraman ni Senyorita Marisol, Manang Edita. Anyat imbagam kin ni Gringaw. Imbagak nga isuk anak ko. Anya ti mapasamak iti kaaddan dagiti singin iti Hacienda Gabriel. Agtalinad nga tati pamati ni Gringo ani Edita ti inana. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y istasyon. El Oro con Sangre!